Лука, 14-нче бүлек. Шәмбе көне Гайса фарисей башлыктарының береһенең өенә ашка барган. Фарисейдар уны күзәткән. Уның алдына һарыһу авыруыннан яфа сигүсе бер кеше килеп баскан. Канун буенча шәмбе көне даваларга яраймы? Дип һораган Гайса канун белгечләре менән фарисейдардан. Тегеләр өндәшмәгән. Гайса авыру кешене косагына алып, уны һавыктырган, өенә кайтарып ебәргән. Гайса улардан: Берегезнең улы яки үгезе козыкка кулап төшә. Шәмбе көн булһа ла, шунда ук тартып сыгармас инегезме? Дип һораган. Тегеләр Гайсаның был һорауына җавап бирә алмаган. Сакырылган кунактарның үзләренә урынды түрдән алударын күреп, Гайса уларга булай тигән: Берәү һине мәҗлескә сакырһа, түрдәге урынга ултырма. Чөнки һиңә караганда хөрмәтлерәк кешенең сакырылган булуы ихтимал. Һине лә, уны ла сакырган хуҗа эргәңә килеп, урыныңды был кешегә бир дип әйтер. Шул сакта һин оятка калып, ишек төбендәге урынга барып ултырырга мәҗбүр булырһың. Кирехенсә, мәҗлескә сакырылһаң, килгәс ишек яныннан урын ал. Шунда хуҗа эргәңә килеп, дус, түргәрәк күсеп ултыр дип әйтер. Шул сак һинең менән бергә мәҗлестә ултыручыларның бөтәһе алдында ихтирамың артыр. Үзен башкаларга караганда өстен куйган һәркем түбәнһетелер, ә үзен түбәнһеткән күтәрелер. Гайса үзен ашка сакырган кешегә лә өндәшкән. Төшкө яки киске ашка дусларыңды ла, ага-инеләреңде лә, тугандарыңды ла, бай күршеләреңде лә сакырма. Юкһа улар да һине үзләренә ашка сакырыр, һәм шуның менән яхшылыгың кире кайтарылыр. Табын йыяһың икән, фәкыйрьләрне, гариптәрне, акхактарны, һуҡырҙарҙы саҡыр. Ул саҡта инде һин бәхетле булырһың, сөнки улар һиңә ҡайтарып түләй алмай. Ә тәҡүә кешеләр үленән тереләсәк көндө иһә һиңә ҡайтарылып бирелер. Гайсаның был һүҙҙәрен ишеткәс, уның менән ултыргандарҙың береһе: Алла батшалығындағы табындан ашаясаҡ кеше бәхетле. Тигән. Гайса иһә уға былай тип яуап биргән: Бер кеше зур табын әҙерләп күп ҡунаҡ саҡырған. Ашар мәл еткәс, үҙенең хеҙмәтсеһен ҡунаҡтарға: «Килегеҙ, табын әҙер инде» тип әйтергә ебәргән. Бөтәһе лә һүҙ ҡуйышҡан кеүек ғәфү үтенә башлаған. Беренсеһе: «Ер һатып алғайным, шуны барып ҡарарға кәрәк. Зинһар, мине ғәфү ит» тигән. Икенсеһе: «5 пар эш үгеҙе һатып алғайным, уларҙы һынап ҡарарға кәрәк. Зинһар, мине ғәфү ит» тигән. Өсөнсөһө: «Мин өйләндем, шуның өсөн бара алмайым» тигән. Хеҙмәтсе ҡайтҡас был хаҡта хужаһына һөйләп биргән. Хужа асыуланған һәм хеҙмәтсеһен: «Бар, йәһәт кенә ҡала майҙандарынан һәм тыҡрыҡтарҙан фәҡирҙәрҙе, ғәриптәрҙе, һуҡырҙарҙы һәм аҡһаҡтарҙы йыйып алып ҡайт» тип сығарып ебәргән. Хеҙмәтсе әйләнеп ҡайтҡас: «Хужам, һинең әмерең үтәлде, әммә буш урындар ҡалды әле» тигән. Хужа хеҙмәтсеһенә: «Бар, ҡала ситендәге юлдарға, һуҡмаҡтарға сыҡ. Кешеләрҙе бында килергә күндер, өйөм тулы булһын» тип бойорған. Һеҙгә шуны әйтәм: тәүге саҡырылғандарҙың береһе лә минең табынымдағы ризыҡтан татый алмаҫ. Гайса артынан күп халыҡ эйәргән. Ул былай тип мөрәжәғәт иткән: Минең яныма килгән кеше атаһы менән әсәһен, ҡатыны менән балаларын, ағай-энеһе һәм апай-һеңлеләрен, хатта үҙ йәнен мине яратҡандан нығыраҡ яратһа, шәкертем була алмай. Үҙенең арҡысағын күтәреп, артымдан эйәреп бармаған кеше шәкертем була алмай. Әйтәйек, арағыҙҙан берәйһе манара төҙөргә теләй ти. Ул еңелек ултырып, уның күпмегә төшәсәген хисаплап, төҙөлөштө аҙағына тиклем еткерә алыу алмауын самаламаймы ни? Юғиһә, нигеҙен һалып та уны төҙөп бөтөрә алмаһа. Быны күргәндәрҙең барыһы ла: «Был кеше төҙөй башланы ла тамамлап ҡуя алманы» тип көлөр. Йәки берәй батша икенсе бер батшаға ҡаршы һуғышҡа әҙерләнгән саҡта, ултырып, кәңәш ҡороп, 10 меңлек ғәскәре менән 20 меңлек ғәскәргә ҡаршы торорлоҡ көскә эйәме, түгелме икәнлеге тураһында уйлап ҡарамаҫ инеме? Көсө етмәҫлек булһа, теге батша алыҫта саҡта уҡ солоҡ шарттары хаҡында килешер өсөн илселәрен ебәрәсәк. Шулай уҡ һеҙҙең һәр берегеҙ барлыҡ нәмәһенән баш тартмаһа, минең шәкертем була алмаясаҡ. Тоҙ яҡшы нәмә.
Әммә үҙенең тәмен юғалтһа, уның тәмен нисек ҡайтарырһың? Ул баҫыу өсөн дә, тирес өсөн дә яраҡһыҙға әйләнер, һәм уны сығарып ташларҙар. Ҡолаҡтары барҙар ишетһен.